Sana muchung puilano norok joto media bo nugwi tong tongo. ADC chongmarini swkang chwng camping rok khai tong phuru rogo Tipra Motha flag kai miya, Tipra Motha meeting khai miya, abo hai khe jaga jaga bujagwi akujagwi tongo. Chwng FIR khaima bo police rok FIR yachakya, abo hai kwbangma gothok kha. Plus chwng tini nuk tongo soyong chini tabukni EM Sohel Debbarma, bo nijino bini gari rok bokhokjakha, attack khaijakha. Aborok ahai chwng kwbangma nugwi tong tongo. Hwnkhe aborok twi chwng FIR khaima chutu se borok arrest bo khaijak, kunu bo khaijakya. Plus aphuru kunu kebo saya je Tipra Motha rok violence wng akorok hwnwi kebo khaiya. Kiba je bongni je government tabuk je choli tongmani BJP, IPFT rok, borok khlai tongma phano abono borok khlaio hwnwi poito hinya. Even tabuk dagiya, borok peace, peace harmony abono bo borok call khaio. Hwnkhe tabuk abo ahai gothona wng tong phuru poito se chwng kebono chwng yasi surwi, kebono chwng hamya saya kho. Chini camping purano chwng thansa, dophano hamjakdi, chwng thansa khe jotono palkha ma tongnai, khorang kaisa, yapri kaisa, kaisa chwng samung ma tangnai hwnwi chwng salai tongo. Chwng kebono criticize khaiya kho, kebono point khaibo chwng saya kho. Chwng tini nugwi tong tongo, tini tabuk chini minister, honorable minister, revenue minister chini uncle NC, bono jotono respect rwi tongo, chwng even tabuk bo bono borom rwi chwng respect rwi tongo. Tamo khe tini je allegation je tabuk norok sai tongmani, chwng nugo jeta election paimani yagulo, Tipra Motha majority manwi phaimani yagulo, chwng nukha je kuno jagao chongmarini simi nahar thangkha hwnkhe chini supporter rok, chini worker rok borok attack khaijak, borok nok sok sojago. Chwng amo thangwi FIR khaima sudu tini FIR yachakjakya. Hwnkhe tabuk chwng nugo je kuno jagao obo hai khe patimung bati lai khe se Tipra Motha khai, Tipra Motha khai. Tini chwng nugwi tongo ADC o je Gobino je chini wngkha chwrai rok borok non bailable case khaijago. Tam tam to nini IPC ni 433, 435, 448, 307, 353, abo hai khe strong strong case allegation khaijak tongo. Hwnkhe chwng tini saiman tongo, tini chwng, even tini chwng Amarpur kuto nugo, BJP ni hwnkhe khe satjon release wngkha on bail o, chini hwnkhe khe khoroknwi remand hwnwi till 1 tarik jora narwkjak kha, panchjon no se chwng wngkha bail mano. Hwnkhe abo hai khe kwbangma chini borok, chini mothani no satok pitok khai tongo. Hwnkhe tini je allegation khaimani, abo to IPFT ni seat, MLA seat se, ADC se Tipra Mothani seat o. Hwnkhe chwng tini nugo, tini a jagao haduk khirajak hwnwi nwng swngo, kiba aro go back hwnjago, ri kosom hwnjago. Wngwi mana, kamini bororok sorkar samung kaham tangya hwnkha khe sorkarno jolijagwi, ministerno jolijagwi borok obo hai khe phunuk mano, hwnwi mano, pul mano, kintu aboni jaga bo tang Tipra Motha ba khaio hwnwi blame khaijak. Ki Tipra Motha hwnwi kwpalo da swijak tongma, omo Tipra Motha hwnwi. Aborokno khwnakha khe abo khub selengma sisa, karon politics, rajniti thwngna bo ekta mature wngwi thwngna nango, ekta giyan ni, tei nini present minds kiba nini pure politics ni thwngna nango. Karon jekunu khaijak kha, kamini borok bai phano nwng samung bwtang tangya khe hwnjak khana, ako khana, kena abo bai le tini Tipra Motha no khaio hwnwi tamni bagwi aswk allegation rijak nang. Aboni bagwi no amtwi rokno ang actually khunju bo kana muchungya, plus amtwi rokno khwnana bo muchungya. Karon aborok hwnkha khe jemon chwrai rok wala lai dusu lai ma hai wnglai. Hwnkhe Tipra Motha chwng amtwi rokno believe khai, karon Tipra Motha tabuk phano chwng thansa hamjakdi, abo hai khe se chwng kok piri tong tongo. Hwnkhe tabuk ta kaisa sana muchungo je tini je kunu kamio, tini je kunu kamio nwng thangkha hwnkha khe nwng ta se minister se wngwi thango. Karon nwng government, nwng minister, CPM ni bo minister, INPT ni minister, Tipra Motha ni minister, NCT ni minister, nini CPM minister, Congress ni minister, Trinamool ni minister, IPFT ni minister, BJP ni minister wngwi mano. Hwnkhe tabuk to chwng Tipra Motha jotono thansa chwng thangbai kha. Tipra Motha ni bo to nwng minister, nwng sara Tiprasa ni se nwng minister, nwng government. Hwnkhe abo je Tipra Motha no khaio hwnwi allegation rwma hwnkhe abo khe belai chaya, selengma se sa hai se khlaio. Karon jekunu borok hwn mano. Nwng asa minister nono vote chongwi rohorwi, leadership khai rohorwi, kami amchaio samung kaham no tangjakya hwnkha khe borok jolijagwi phano hwnwi mano. Hwnkhe aborokno no Tipra Motha no silsa mani hwnkhe amo kha hwnkhe bothok jaya. Aboni bagwino chwng Tipra Motha kunu dino bai khe chwng samung khaiya. Chwng agini simi tabuk jora chwng thansa ni kokno sao, hamjakmani kokno sao, chwng even bubagrani khuktwi ni khwnanai tini, chini Uncle NC no hamjago, chini joto minister, joto chini leader tongnai no hamjago, kunu joto party no hamjago, kebono chwng selango, kebo chwng nasilo hwnwi kebo samo kwrwi. Nwng na Mohanpuro soyong Maharaj attack khaijago, chwngbo tongo, angbo tongo, aphuru chwng attack khaijakmani, aboni se FIR poito khaijakya, arrest poito khaijakya, silai kongmano se tini ichi khidar hwnwi blame khai kok salai tongo. Hwnkhe abo boroni dorni thangkha. Abo to jonosadharon 12 lokho, 13 lokho, Tripura hani joto nini 40, 37 to 40 lakhs borok live nai tongo. Whole entire country world se nai tongo, live sabo khai tongo. Kintu to phan se khorsa phan romjakya. Hwnkhe norokno uansuk nai sidi, abo khai tamo tini jei jonosadharon borok bai abo hai khe khaijakmani ba tamo Tipra Mothano bo dusu. Abo wngkha ang immature ahai wngjago. Chwng chini leader rok politics thwngnani jaga, hwnkhe chwng teisa mature khe kok rok sakha hwnkhe chao. Karon with evidence jodi allegation wng tangkha, thik ase, abono accept khai mano. Kintu tamoni evidence tong, abo sani kok kha. Norok ki nuk nukha jeta kwpalo Tipra Motha ni seat phai khai. Kwbangma Tipra Motha ni mungwi onek kisu samung phano khai tongo. Chwng nugwi tong tongo. Miya election ni swkang vote rwna salsa swkang borokno nugwi Tipra Motha wng phainai bo tongo. Election dino Tipra Motha wng phainai bo tongo. Election pai result rwmani a dino bo Tipra Motha wngnai tongo. Tini bo Tipra Motha wngnai tongo. Chwng nugwi tong tongo. Hwnkhe kwbangma policy tongo, kwchak khainai, nini tai alka party khainai, aborok phano phai, onek kisu khai tong phai ma phai. Hwnkhe abo ahai khe khai khe Tipra Motha wng thangna abo to kwrwi. Aboni bagwino totally abo ahai khe allegation rokno chwrairok thwngma ahai khe allegation rwo, aborokno khe chwng accept khainani. Even ang individual amtwi rokno accept khaiya. Even bui sai phan tongthok, hwnwi phan tongthok, aborokno ang accept khaina muchungo. Karon amo wngkha chwrairok haino se chwngno thwngma hai. Je kunu khabo Tipra Motha, je kunu khabo Tipra Motha wngkha. Hwnkhe Tipra Motha rok power phaiya sini, ADC power phaiya sini. Aswk khaijakmani abo sab khaisa. Chwng tini jora IPFT khaio hwnwi hwnkha, BJP khaio hwnwi chwng hwnkha, hwnya phano hwnkha. Tamokhe borok nugwi tong tongo, norok media nuk tongo, sabo khai, sabo khai. Norok bo sai mano. Hwnkhe khoroksa minister, kiba khoroksa leader, obo hai khe allegation rwkha, khe abono wngwi thangkha, abo kok ya. Borok to jekhuno kok sai mano. Tini kwbangma swijak tong tongo, mane case rwphuru 2.5 lakh rang twlang thangkha, rangchak chain twlang thangkha, petrol rwui 1 minute bisingo nok kham thangbai kha phu. Abo se saka bum rwkha phu. Hwnkhe kuno kok se rwli kha, bum rwkha phu nok agini uri thangkha. Borok taisa 9ta somoi phaiwi petrol rwui nok soksa hwnwi taisa allegation khaina. Kwbangma i koboni bagwi tini chwng bail bo manwi phaikha court o thani. Hwnkhe aborokno false allegation rokno rwui, mane jonosadharonno bukami swlamnani aborok hwnkhe chaya. Abo to jonosadharon decision nanai, khe borokno sai mani abo se kok.